Today lesson. Useful words. Question. Kysymys. Truth. Totuus. Nothing. Ei mitään. Same. Sama. Pull. Vedä. Long. Pitkä. Cold. Kylmä. Light. Kevyt. Empty. Tyhjä. Answer. Vastaus. Lie. Valehdella. Something. Jotain. Different. Eri. Push. Työntää. Short. Lyhyt. Hot. Kuuma. Dark. Tumma. Dry. Kuiva. Full. Täysi. Again. Question. Kysymys. Truth. Totuus. Nothing. Ei mitään. Same. Sama. Pull. Vedä. Long. Pitkä. Cold. Kylmä. Light. Kevyt. Empty. Tyhjä. Answer. Vastaus. Lie. Valehdella. Something. Jotain. Different. Eri. Push. Työntää. Short. Lyhyt. Hot. Kuuma. Dark. Tumma. Dry. Kuiva. Full. Täysi. Hei hei, kiitos.